Google AdSense banabo, monetize hoise hoile bi toh tai la journey toh itya tough ase, support lagi ase. Hello, hi guys, to once again welcome back to my channel. To sob manu ke Isor salam janai di ase. To aro first of all, sob manu ke good morning kora janai di ase. To moi bi alop to moi bi gao healthy hoise. To moi bi kali pra to moi la kam bi moi bi start koribo kona bhabna kori ase. To aji hoise date tu, aji date ase, date April date 2 ase. To kali pra to moi bi aste aste hoile moi la kam bi work koribo aro apni khan ke bi. I hope moi la journey tu aji tu alop alop start hobo. Aro apni khan ke bi para tak moi bi free pa time te moi bi content apni khan karne bi dibole kosis kuribo kona etu bi janai dia first of all. Aro sabse mon khushi kotha tu moi laga channel tu monetize hoi jaise. Monetize tu apni khan doubt thakisile hoile bi monetize hoise. To apni khan la support pra apni khan monetize hobole chance enia hoi jaise. To sob manu ke thank you kona janai dia. To itya pra tu moi la journey tu start hobo. To moi la journey start hobo. To journey start hobo time te apni khan laga support, apni khan laga support lagi ase. Kile mane support lagi ase koile tu, hoi, moi channel tu monetize hoise hoile bi tu tai la journey tu itya tough ase. Kile mane moi laga $100 ke, $100 hobo lage, etu bishi te moi la journey income start hobo. To moi, hoi, manu khan bishi bhag moi ke apni income kurise, income kurise enia koise. Hoi, moi income kura nai. To moi la just monetize hoise, itya bi process bishi ase. Google AdSense banabo, Google AdSense account banabo, etu piche te Google AdSense pin ahibo, AdSense pin aha piche te aro etu ke, Google AdSense pin ke aro apply kuribo, Google AdSense pin khan hoi ja piche te aro next step ase, aro bank account khan fill up kuribo, bank account khan fill up kura piche te aro US tax kona ase, US tax laga process aro etu khan kuribo lage. Etu khan pura hua piche te moi laga poisa moi income kuribole la sources pai jabo. To etu ase, to moi pra apni khan ke kobole mon thaka, apni khan la support mon lobole mon thaka, jiman bi moi laga family members ase, to moi video bhal la content hobi, ki la content hobi, apni khan ke moi pra request kuribole mon thaka to, hoi, apni khan sabole la important thaka to sabi, important na thaka to apni khan pra free nai, apni khan sabole time nai koile to apni khan ene video tu play kurina ene apni khan ki ki kam kura te hoile bi ene moi la watch kuri dibi kona etu apni khan phale pra apni khan ke request kuri na moi magi ase. Aro moi ke kunba manu pra moi ke enia hudi thake, apni YouTube kura tu ki karne kurise na, enia kurina. Hoi, moi YouTube kura tu ekta, moi bi moi la ekta bhabna ase, moi la mind te ase, hoile bi etu tu moi itya apni khan ke share na kuribo. Moi jetia moi success, jetia moi earning start hobo, etu din te moi apni khan ke etu laga share kuri dibo. To kile mane itya tu moi success bi hua nai, income bi hobole la rasta bi hua nai. To moi etu tu, etu apni khan ke age koi dise koile bi etu tu moi paribo na nai, etu bi kobo na pare. To sabi, but example te dhuribi, example te dhuribi na, Nagaland te election tu hale na, election tu hale, sob manu bi jane to election tu na. To election hala time te to moikhan laga minister khan, MLA khan ki koi, etu kuri dibo, etu kuri dibo, etu kuri dibo na. To hoile bi etu ki hoise? Oi, center pra tu ahi thakibo pare. To center pra ahile bi tu kote pra jam hoise? Leader khan te pra jam hoise na, na kinika te pra jam hoise? Etu moikhan aji knowledge kuribo. To sabi. To moi etu laga example bhabna kuri na, oi, sob jaga te enika ase bi nohoi, sob jaga te kiba bi ase, etu bi nohoi de. Hoile bi, but example, to sabi, I think, itya poila, kali porsu moi koa nisna etu ekta video te, Longleng te, Longleng district te etu ekta village, etu la bosti la sabi, etu bi kobo koile to rasta ase to na. Hoile tu ki hoise? Rasta tu hua nai to. Ekdum kile mane bosti bitor hoi jaise na. To aha ja tu kore, hoile bitor ase na. Etu nisna itya bi jaga jaga te bishi ase. Moikhan la side te bi ase. To etu ase na. To etu nisna, moi laga mindset te, moi la bhabna tu, moi bi ekta, kiba ekta tu kuribo niki na. Moi karne, moi personal karne moi etu YouTube account journey moi start kura nohoi de. Moi personal karne moi YouTube account journey kura nai. To oi, manu online te, online pra puisa kamai kamai koi ase na. Oi, kama tu kamai ase. Online te pra puisa tu kama tu kama ase. Hoile bi etu ke attitude na dikhabo lage. Etu unlocal khan sabi. Etu ene like ke Bihar hobi, Jharkhand hobi, Uttar Pradesh hobi, Delhi, Mumbai hobi. Etu khan la channel te sabi, blogging, blogger khan la. Nohole tech channel, technical channel te sabi. Kunba manu eneka free pra koi, "YouTube la power sabi, YouTube pra etu ase, etu ase, etu ase" na. Etu nohoi de. YouTube laga power tu ase hoile bi audience la power ase de. Audience pra tu tai khan la content sai dia nai koile tu kote pra tai khan laga puisa tu banabo, hoi na nohoi? Apni khan pra sai dise koile tu puisa banibo tu. To example lai te government service kura khan duty te jai thaki ase. To duty te ja karne to tai khan bi salary pa ase to. Duty te, out of duty te na ja na enia thakise koile to salary pabo. Checking aise koile to, "Tai duty hua nai, tai duty ja nai." Etu hoise koile to salary pabo? Never. Napabo etu tu. Na? Etu nisna ase de. To etu karne apni khan la support lagi ase. To moi la bhabna tu, moi nisna bachelor, moi nisna gorib manu, moi gorib ase, ekdin ekdin laga moi khabole bisrai na kha manu ase, hajira kurina kha manu ase, mon bitor te kiman bi mon dukh ase, hoile bi sharing kuribole bi ekdum ekta ki ko, chuku pani ulabo na. Etu karne nijor mon bitor te rakhi ase etu tu. Etu karne moi laga bhabna tu, jitia moi puisa income source start hoi jabo, etu time te apni khan ke moi pura bhal pra moi details koi dibo. Moi laga mindset ki ase, moi la focus ki ase, etu apni khan ke share kuri dibo. To moi family tu ene bi alop solop upra hoile bi kam kuri na bi chuli ase. Hoile bi etu pra napunche. Moi bhabna kura tu etu pra napunche. Moi la bhabna ki ase, etu apni khan ke moi ekdin de kobo. Kile mane, etia tu moi koise koile bi moi la success hobo na nai, etu tu moi bi kobo napare na. Kile mane, to like a grace 20,000, 30,000 income hobole years tu lage. $100, $200, $300, $400 enia catch up hobo pichete income alop bishi hobo na. Etu hoise koile tu moi bi moi la bhabna, moi ki bhabna kurise moi bi kuribo paro tu. To etu moi ki bhabna kurise etu moi hua nai koile tu moi apni khan ke share kurise, share kuri na hoile bi moi hua nai koile tu moi bi ekta na, nohobo tu na. Etu karne etu tu moi age share nakuribo. Etu ase to, aru manu bishi manu pra moi ke negative comments bi aise, positive comments bi aise. Etu kile mane brother Jona la kotha kura te de. Moi tai la kotha fresh content ekta halise. To parent te ani na nika rakhise koa la na. Etu la kotha te pra bi bishi negative aise aru bishi positive bi aise. Aro next update te moi update dia la te bi, tai la channel la kotha enia kura te bi, kunba manu moi ke etu te bi bishi negative bi aise. Hoi, etu negative age, I don't mind. Jiman kobole ase kobi na, social media ase kobi na. Hoile bi moi pura request kurile mon thaka tu, ekta pura huni sabi na, video tu pura hunibi na, kotha tu pura hunibi na, huna piche te tu comments kuribi na, bhal hoile bi, bia hoile bi. Nohoi na pura kotha nahuni na comments kure, etu ase. Aro wai, kunba manu pra moi ke hudise. To kunba manu pra moi ke hudise, tai ketia, tai ke sabole mon ase. Wai, moi etu moi bi gao bhal hoise. To moi ja time moi birabole, moi bira na ekta moikhan la town youth president ase. Town youth president ke moi log kuri na, tai ke huda hudi kuribo, tai la te moi inform alop hudi sabo, enia kurina apni khan ke update di dibo etu la kotha tu. Etu ase. Aro, oi, tai ke exactly moi tu najane, kali porson bi moi koi dise, alop headlight na, tai ke treatment tu kuri ase kona. Hoile bi tu tai kuntu jate main ase, etu moi bi najane to, moi bi jana nai. Etu karne tai laga kotha tu moi huda piche te moi full update tu apni khan ke moi hali dibo. Janibole mon thaka manu khan kiman jon ase, etu khan karne moi hali dibo. Etu ase. Aro moi pra apni khan ke request kuribole mon thaka tu, manu ke comments kurise koile bi na, tai khan laga topic ki ase, tai khan la kinika topic te ja ase, kinika kotha kurina ja ase, etu piche te comments kuribo. Adha hunibo, comments kuribo, adha hunibo, comments kuribo. Enia tu thik nohoi niki koina moi phale pra etu koi, moi phale pra moi etu share kuri dia. To thik ase, kotha tu bishi lamba hua ase. To khushi laga moi la monetize kura la naam karne moi etu olop share kuri dibo karne share kura la ase. To next video te aru next content te aru log kuribo. To bye bye, bye bye, bye bye, and thank you. Tata, bye bye, and Jai Hind, Vande Mataram. जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब, ना बचा किसी का खौफ अब। शोहरत पाली मैंने, दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी, के सामने टिकेगा कौन?